ubuyizwa abantu basemthethweni. Kodwa kusasa nje silapha. Inkonzo le eyayiqhubeka emnqamlezweni. Konzo. Hamekele kaThixo inkonzo. Elizwi mfazi nango unyana. Nyana nango unyoko. Lilizwi eli lobudlelwane. Ubudlelwane babantu. Elizwi lobudlelwane babantweni. Yilento thina xa siyenza singamawisi. Sithi xa umuntu ethe wahlala sisehlo. Sikhawuleze siyofika kulomquba walo muntu. Xa sifika kulo mquba walo muntu, umuntu kafika. Singafiki senze inkoko enganqwatswanga nguThixo. Khamenhle yasekhaya. Mfazi nango unyana. Nyana nango unyoko. Lilizwi khamenhle yasekhaya ilizwi lomuntu. Ngexesha lokuphelwa kwethu umuntu. Emveni kwemini nje uthi uYesu nango unyana. Ilizwi lomuntu ke khamenhle yasekhaya yilento thina bashumayeli nabefundisi. Xa sifika kwindawo kukho kuyo i-darkness. Sifike sithi uThixo akathathi into. Angabeke into. Ngoba uThixo ongumuntu. Khamenhle yasekhaya. Elizwi khamenhle yasekhaya emva kwemini nje lilizwi lokuthuthuzela. Khamenhle yasekhaya. Abaphansi omnqamlezo. Khamenhle yasekhaya. Ukungani abathathu. Khamenhle yasekhaya. Into engenza ukuthi there are 3 people under the cross. On the foot of the cross. Abaqaqelwayo. Umphefumulo wabo ubuhlungu. Khamenhle yasekhaya. Yesu kule ndawo sithetha kuyo. Maria kacela uncedo kuye. Maria kawuvula umlomo. Kwathi kuNguyesu. Ngoba uliso lakhe libona izinhliziyo zethu. Khamenhle yasekhaya. Amanditsalo. Khamenhle yasekhaya kwelizwi. Sibonga kakhulu. Ekseni nje. Into yokuba apha ilizwi limpendulo. Impendulo eyinyaniso. Ndimva mna xa uPetros ebuza ukuthi thina singabe konke. Sakulandela. Sashiya izinto zonke. Izinto zexabiso. uYesu uyamqinisekisa. Uthi
yasekhaya yanixelela ukuthi abamama bahleli belinde igrace, belinde divine favor kaThixo, belindele improvision kaThixo, ngoba uThixo unguThixo olindeleka, akabalibali abantu bakhe. Sinalonto ke esixelelwa lapha kwelizwi ukuba ubuya nezihlwele endingana kuyaphazamisa, kuya nezihlwele endinganawo kuyaphazamisa. Masizigade ngoba xa sibaninzi kangaka, we don't know ukuba lokuhleleka kwakho umoya wakho uthini. Kodwa emveni kwemini nje uYesu usenzela lowo mngqamo. Lena ngeke ibhalwa kuYohane. Ndiyayithanda ke le fact bafundisana ngoba uYohane kuthiwa le account is an eyewitness account. Akavanga ngondiva. KuJohn wokuqala kwincwadi azibhalayo athi sithetha esikubonileyo, singqine esikwaziyo, ukuba ngoku ngalo mzuzu sizochaza iindaba ezenzekayo, ngoba kuyingozi rhamente yasekhaya, kuyingozi ukuncokola ngomntu uthethe ngaye, uthethe history ngaye, kodwa lukho ebomini bakhe. Kuyingozi rhamente yasekhaya. uYohane apha was always in a circle of Jesus Christ. Yiloo nto athi uYohane xa ethethe ezi ndaba agqithise ukuthetha, ngoba uYohane is the only one obhale apha kwiNew Testament iivangeli zayi-5. Yile vangeli sifumana evesi kuyo, which is uYohane, sifumane iincwadi zakhe ezintathu. uThixo wamblesa ngoba ube wathi uYohane ngokomoya walandela, waqiniseka, wathembeka kuYesu. uYohane wabhala incwadi yezithiyo. Zincwadi zikaYohane ezo azibhalileyo ngoba ibe ngumfundi othembakeleyo. Masijonge itayitili rhamente yasekhaya, itayitili yonyana akuthiwa mfazi nakunyana kwaJuda. Not everyone is the son. Yiva uThixo xa thetha ngonyana wakhe athi lo ngunyana wonguyintanga endikholiweyo. Kodwa le icase kaYohane, Yohane was completed. Eqinisekile uYohane ngokholo lwakhe. uYohane was faithful kuYesu kwaze kwasekupheleni. Yiloo nto ngexesha enikwa unina uMariya aphinde andule uYesu athi, nyana nako unyoko. Ithi ke izibhalo apha ithi
ngoba yayiyofundiswa. Sibuka abantwana bethu begqitwa ziziyobisi. Ingumqamlezo wa-everyday emakhayeni ethu. Emva kwemini nje sinelekwa besiphakame sonke nasemsebenzini. Sathi justice for ukwe. Kodwa ngalo mzuzu ngizomkhapha uKristu ngokwakhe uthi don't mind. Ngoba uzashintsha from the bitter to the better. Hamile esekhaya. Emva kwemini nje uthi uYesu ngamafutshane kwelizwi. Uthi let's not focus. Let's not focus kwipens esinazo. Kodwa eyona focus emasijonge. Masijonge kunyanga. Asiprofita ngaye esenje. Mhlawumbe uphelelwa ngokulithemba. Inyama yakho uthi ndilo full stop. Uyesu esenje. Mayisuke lo full stop and go ahead. Siphiliswe ngemivumo yakhe. uYesu esenje khanje esekhaya. Leba lizwi uthi ngamazwi amafutshane hamile esekhaya. Uthi thina sizizwa ukuthi sinama-method. Xa sifika ngomvulo kwindawo esiphangela kuzo makwe nango umfazi ozanomkhulu kule khampani sisebenza nayo. Kuthiwe kuhlale nango umfazi ozanesolutions kwimeko zethu. Kuthiwe kobhuti nosisi okanye kobhuti kuthiwe nangunyana okwazi ukujika izinto ezabonakaliyo kodwa zibonakale. Nangunyana ozawuthi kwi-pathetic yalapha kwaJuda kodwa wena ume njengonyana unqande. Ngoba Nkosi yami ezinye izinto azifuni noba sibe mhlawumbi siyaphazama. Ilithi ukuthi masijonge emnqamlezweni. Ngenkulumo mongameli uve ngalo uthi ukholo lwethu lophelela phi na? Themba lethu lophelela phi na? Uthando lwethu lophelela phi na? We find the answer today emnqamlezweni.